Los sonidos de México en la memoria del mundo. En 1992, la UNESCO estableció el programa Memoria del Mundo, con el propósito de contribuir a salvaguardar el patrimonio documental de la humanidad y procurar el acceso universal a sus contenidos. En México, la Fonoteca Nacional resguarda 12 acervos reconocidos por la UNESCO como parte de este programa. Uno de ellos es el fondo conformado por el investigador estadounidense Thomas Stanford, quien se convirtió con su trabajo documental en uno de los etnomusicólogos más importantes de nuestro país. La palabra paz en maya moderna es la palabra que emplean para hacer música. No había palabra en lengua indígena antes de la conquista para decir música. Música era contemplada aparentemente por evidencia lingüística, era considerada una especie de lengua hablada, ¿no? Y la música prehispánica parece que también hablaba, aunque no había nadie cantando. Thomas Stanford en los micrófonos de la Fonoteca Nacional, hablando de la grabación de la pieza Pájaro Carpintero, que realizó en 1991 en Carrillo Puerto, Quintana Roo, con Marcelino Yamchablé en el violín. Si Marcelino es el Jemén, que en maya quiere decir sacerdote, del pueblo de Yodsonot Poniente, que está remoto el pueblo en la selva, en el municipio de Felipe Carrillo Puerto. Los mayas yucatecos dicen huites a estos mayas. Huite en maya quiere decir bárbaros. Y estos fueron los remanentes de los que pelearon contra el gobierno constituido en la península y a propósito casi reconquistaron para los mayas toda la península. Los de Mérida se habían escapado a Campeche o al puerto de Veracruz, donde podían escapar porque ya iban a llegar los huites, ¿no? Y estaban en las puertas de Mérida y no había fuerza de oposición para impedir que entraran en el pueblo, pero se presentaron nubes negras en el horizonte al sur y se fueron rápidamente a sus milpas a hacer sus ritos a su dios Chachac y a sembrar sus milpas. Entre 1956 y 2005, Thomas Stanford visitó más de 600 comunidades en 20 estados de la República, en las que hizo miles de grabaciones de campo con el fin de documentar la música indígena y rural de México. Como esta pieza tradicional del centro del país titulada Huecanías, que registró en 1959, de la cual escucharemos un fragmento. Hueca, hueca, clali. Manamónica ni chochocatinemis mopampatica ni ani temolopa no miquilis tewis no yol shivala no clasonsin no alimansin yolo sochi un paikuiga, cerca no miquilis, tewis no yol. Pues es una canción, ella era alumna de una comadre, la comadre Maya Tafoya, que era maestra de primaria, y esta era una de sus alumnas en Xochocotla, Morelos. Y es el pueblo más grande de indígenas del estado de Morelos. Cuando pasó Lázaro Cárdenas por ahí durante su campaña para elección a la presidencia,
se pusieron unos de los mayores del pueblo sobre la carretera y tuvo él que parar, su caravana tuvo que parar. Y él pidió agua a los lugareños y ellos le dieron agua del pueblo, que era de una pancle, agua que usaban para regar sus milpas. Y él lo escupió luego. ¿Qué es esto? Y dijo, es nuestra agua, mi general. Ay, si yo llego a ser presidente, voy yo a mandar instalar agua potable decente aquí en el pueblo. Y lo hizo, ¿eh? En 2010, por solicitud de la Fonoteca Nacional, la UNESCO registró la colección Thomas Stanford como parte del programa Memoria del Mundo. Conformado por más de 5,000 grabaciones de campo, es considerado uno de los archivos etnomusicológicos más valiosos de nuestro país, fundamental para entender el folclore musical mexicano. Escuchemos una muestra más de este acervo. 1982, Charapan, Michoacán, voz y sonido directo del Dr. Thomas Stanford. Pues pirecua en purépecha quiere decir canción, y es un tipo de canción que no tengo documentación antes de los años 30, pero en los años 30 y 40 cada novio purépecha, a cada novio se le esperaba escribir, componer una pirecua. Lo que generalmente se hacía, según me platicaban los informantes, es de poner alguna referencia tal vez muy escueta que tal vez nada más la novia va a entender, que se refiere a un episodio en el noviazgo, ¿no? Y así que se cambia unas palabras de la letra de la pirecua y el joven dice que compuso la pirecua, ¿no? Yeah. En este caso es la carita de Esperancita. Anda tu malecita esperanza y a tu carita que color de rosita, Caturín ni menos uso, no más parar, tu biquerín grada tatsikunta. Anda tu malecita esperanza y a tu carita que color de rosita, Caturín ni menos uso, no más parar, tu biquerín grada tatsikunta. Ay, qué genio tan bonito, y a tu carita que color de rosita, Caturín tenía menos uso, no más parar, tu biquerín crede tatsikunta. Ay, qué genio tan bonito, y a tu carita que color de rosita, Caturín tenía menos uso, no más parar, tu biquerín crede tatsikunta. Gracias a los trabajos de documentación, preservación y resguardo que llevan a cabo las y los especialistas de la Fonoteca Nacional, hoy podemos escuchar colecciones sonoras invaluables como la del Dr. Thomas Stanford. Fonoteca Nacional, la memoria sonora de México.